E rapport di IMF, CFT ta tene kuenta kuné, òf e no ke tene kuenta kuné? So mi ta sinti ku tin un hende ku ta almighty, e no ke tene kuenta ku nada, i naturalmente ainda nos tin un impasse. Si a buska un otro kompania mas imparsial ainda, pasobra si IMF no ta sirbi, IMF ta traha full rònt mundu, pero pa CFT no ta sirbi, si nos a buska un otro kompania i kua kompania e ta, pa nos por purba sali for di impasse. Pasobra ami ta importante, nos no por keda bai bin, nos ta di relashon di Reino i naturalmente ku bai nos ta base ta pleita i atrobe tambe importansia di un geschillenregeling, ku Hulanda no ke. So atrobe di un geschil. Unda ku eenzijdig nan ke tuma desishon, sin awo a nos. Den kaso ku nos a asumí, nos a buska IMF, nos a buska otro partner pa trata di sali impasse, si esaki ta e kaso, si por kompartí esaki ku nos. Nos a MP, minister presidente di Aruba, mester bai un kongreso di United Nations, mi na New York, sai un karta ku despues lamentablemente a wòrdu usá polítikamente den prensa, manera ku ta keiro, ta bai keiro, ta un prosedura normal ku ta manda un karta aki den, ta informá parlamento ku mi ta bayendo X dia pa trabou, i a wòrdu mal usá, i esei tin miedu ku nos tin dokumento aki den, ku ta wòrdu mal usá kon ku bai bin. Anto, mi pregunta na minister presidente, kon minister presidente sinti su mes, ku slogan ku e mester bai representá? "Four countries, one kingdom." Kon bo a sinti bo mes na momento ku b'a haya e karta aki, ku bo bai representá, pasobra ta bo ta representá Reino, si mi no ta erá, ta bo ta hefe di delegashon tambe, kuminsá papia namens Reino, kon bo ta sinti bo mes den slogan "Four countries, one kingdom"? Pasobra mi ke sa ta net kontrario, "one country is the kingdom", na mester yam'é, so si mi wak handelen aki, ke men pa mi, kon bo a sinti bo mes i pakiko b'a keda Aruba? Pasobra esei ta importante. Pasobra bo ta akinan, bo mester tabata na United Nations. E kuestion ku ta asina, so abo ta e kara di Reino na momento, pakiko a disidí di keda Aruba? Dus ke men atrobe terminando, mi ta bisa siguiente, lo kual m'a bisa prensa tambe. Mas un sòpi traha, esei ta LNT. Ora mi por be, e falta salu, ma ta salu den dje. M'a drech'é, pero m'a haya mi ta guli sòpi toch. Mas ku kuminda ta gusta. Pero, kiko mi ke men ke sei, nos a yega un middenweg pa nos por a kumpli ku Hulanda. Sin ku nos a kambia meta, sin ku nos a kambia strekking, i hustifikando kiko nos a hasi, i m'a kome sòpi. Dus awo, zei nogmaals met de vice-minister, de boletra, pidi Van Huffelen schrijf nee, i ora hayele, mand'é pa nos, unda ku nos no mag di hasi nos trabou, pasobra ta net kontrario, lo kual ku nos a debatí, i lo kual nos a yega na un consensus den Reino, lo kual ku ta IPKO.